Cening cucun-cucun Kak Ruyud, jak makejang mara Kak nyidang teka buin di jani né. Mara ja Kak teka. Dibi sanja cucun Kak ngregentih lagi. Kak. Nang tegarang buin masatua, Kak. Demen ja jak tiang jak satuan Kak eda. Aduh. Cucun Kak demen ningang satua jani. Nah, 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 nah. Kal matetegar masih Kak nyatua dini pang jak liun cucun Kak ningah nu jak liu mireng satuan Kak gitu. Kalau kanggoang nak satua. Satua sing ja satuané tidong-tidong. Kak wah ngelah satua cara jani, ané Kak prasida ben nyatuang satua I Siap Selem. Aduh, kéné bayun Kak beruyud. Kak beruyud jani. Kalau senun Kak nyidang nyatua kasatuang. Pang cening cucun-cucun Kak makejang nawang. Kéngkén sujatiné satua-satua né ada di Bali, ané patut cening tawang, ané patut cucun-cucun Kak tawang, jak kejang. Nah, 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 maan kéto té malu, maan, maan. Nah, ta, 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 nah, kéto yén pidan Kak masatua, tuturina kén pekak, Kak pidan harus ngorang maan. Pang nyak nglantang landuh satua kéto. Nah, katuturan dina anu, sing kéto ya. Ada ya I Siap Selem. Ada ya I Siap Selem ngelah ya pepanak pepitu. Panak ya nu cerik-cerik. Anak ya né pepitu to ada silih sinunggil, abesik panak ya to. Sing tumbuh bulu, madan I Doglagan kéto. Dina anu, uli semeng, ba I Siap Selem ngajak panak-panak ngalih amah-amahan kéto. Di tegal, dija ja. Ngisik ya ngajak panakné ngalih amah-amahan. Ben ulian anteng, antengné I Siap Selem, kati ya joh ngajakin pianakné ngalih amah-amahan. Liwat. Ngliwatin tegal, ngliwatin tukad. Kati neked ditu di umahné I Méng Kuuk. I Méng Kuuk masih ngelah panak-panak liu. Beuh, ditu ya makesiab I Siap Selem. Kudiang jani dik makelid. Gelisin satua, dina sanja terus. Ujan bales. Cara jani ba jaman ujan-ujan bales, sing kena benarka. Saget seriak kita ujan bales, saget ndak. Nah, di satuan I Siap Selem né, ujané jeg bales ngrepeg. Kadi yéh tukadé gedé, blabar teka. Sing ia nyidang I Siap Selem ngajak pianak-pianakné bakal ngliwat. Ditu ia madunungan. Ditu ia nesil di samping umah I Méng Kuuk ditu. Mih. Yén alih-alih angkak ini ya jejeh né I Siap Selem. Bas namping I Méng Kuuk. Sinah ya lakar intip, lakar amah gitu. Kala I Siap Selem, tegang ya tekén ngajak panak pianakné matari ya kén I Méng Kuuk. Jero, jero, Méng Kuuk, jero. Tiang ngidih tulung lakar madunungan dini, sing nyidang tiang liwat mulih. Masaut ia, masaut I Méng Kuuk. Né ada siap selem dini. Sik, dua, telu, papat, lima, nenem. Ih, tuh, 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 bensek tuh. Ih, pepitu. Nah, lung, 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 lung. Nah, mé siap selem. Dini suba ngoyong. Antiang pang katindang. Antiang pang katindang mara liwat mulih. Kéto ya Méng Kuuk sambil ngika daya. Nyanan peteng lakar amah sekaukunné. Ngelah pianak-pianaké dong maan, ya bén siap méh ambat jani kéné suba makelo. Suba makelo sing taén maan ngamah. Kénkén asan bén siap. Di kéto-kéto I Siap Selem ngika daya masih ya, béh, kal pujang né sing buungan bé nganti bé mani semeng nganteg iraga kal amah. Sinah bé iraga jak panak-panak caplok ké meli I Méng Kuuk ajakin panak-panak. Nah, sing kéto ya. Gelisin satua sing kéto, gelisin satua né. Nuju suba peteng, peteng dudat kala bales ujan, ujan jak sing suud-suud. Tuh, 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 jak sing suud-suud ujané. Nu bales. Ditu I Siap Selem ngurin ya panak-panakné. Cening ajak makejang, muah cai doglagan. Dinyanan di tengah lemeng, sing kéto. Lan makeber pada ngabesik, nambung. Yén itung-itungang mémé cai suba nyidang ngliwat, ngliwatin tukadé makeber. Di suba nged ujané. Kala cai doglagan kéto Mén Siap Selem. Petilesang cén awak cai malu dini. Antiang kadi mémé teka. Pang sing jejeh ya i doglagan kéto beneh Mén Siap Selem. Mapiteket kén i doglagan. Mapan i doglagan sing ngelah bulu, sinah ya sing nyidang makeber ngliwat. Gelisin satua. Satua paénggal dék né, paénggal dék. Kak buling tuni betuyuh sajan sing dadané kopi sing manan kané. Gelisin satua sing kéto. Di tengah lemengé, I Siap Selem sakabesik ya ngorin panakné makeber. I Siap Selem jemaka panakné nambung kéné. Ayun, ayun. Per. Keper, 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 keper. Kresuak. I Siap Selem jejeh ya jani ya ketara jani cak I Méng Kuuk né. I Méng Kuuk masih ngeh ya. Mén Siap Selem apa to? Makresuak. Sing mirip don timbul ya mirip to ulung Méng Kuuk. Kéto I Siap Selem. Oh kéto. Nah, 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 nah. Pulesang, pulesang iban nyi ajak panak-panak nyi, pang bé mani selid nyidang bangun, kéto ya masih Méng Kuuk. Bén soto I Siap Selem anjut-anjut apa namanya? Per, per, per. Kresrok. Kéto ya. Bén celang I Méng Kuuk. Apa to Mén Siap Selem makresuak? Mirib don tiing mirib to Méng Kuuk. Ujan uling tuni sing ada ya mirib bah. Sabilang takonina I Siap Selem tekén Méng Kuuk. Sabilang I Siap Selem nambungang panak ia setata matakon, "Apa to Mén Siap Selem makresuak?" Kadi buka nemnem panak ia nyidang nambung. Disubané buka nemnem nambung, ditu I Mén Siap Selem Tekén panak né, nah, besik né doglagan, nah, cening, cening, panak mémé doglagan. Sing nyén mémé nyidang matetulung. Pisang déwéké dini patilesang, déwéké dini tekén I Méngkuk. Mémé tuah monto sesidan ben ngajak cening. Nah, Mé, doglagan ia sing ngerti apa. Kal lagi hamah kén Méngkuk ia sing nawang masih. Kadi si duri Méngkuk, I Méng Siap Selem. I Mémén Siap Selemé nambung makeber kéto. Buin ngeh ia. I Méngkuk. Mén Siap Selem apa to nambung makersuak? Sing pada masaut. Telah suba I Doglagan tekén matilesang awak nenggil, ia ngetekul. Ditet suba bé mani semengané ngénggalang I Méngkuk. Ngalih-ngalihin I Siap Selem. Saha panak-panakné, dot kenehné sing suba lakar nyagrep, lakar nyaplok. Tau-tau ija ia I Siap Selem, jak pianakné sing ada. Né, né, né adi doglagan gén ada abesik dini. Yéh, béh, kéné unduké sinah bé I Siap Selem ngajak pianak-pianakné, idibi makersuak ia suba ten nambung. Béh, nah, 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 nah. Yapin ja kéto. Ada doglagan né tunasné kelamah abesik ini. Apin kujang pang maan masih ngamah siap, jan. Mabading ia, mabading I Méngkuk. Malik nagih lakar nyagrep I Doglagan sing kéto ia. Maan kéto té malu anaké. Nyén orin kak ngorang maan jani nah kéto bo cucun-cucun kak uyut jak makejang maan kéto orang. Pang nyidang kak nglanturang satua. Béh, jejoh ia I Doglagan. Ngodkod ia. Kéné ratu jani betiang amah kéné Méngkuk. Aduh jero, jero Méngkuk. Ai Méngkuk suba anu ya. Wah, suba lakar nagih nyagrep ya. Kukunné suba peseg. Ranying-lanying makejang kukun. Tinggal nagih nyaguak. Tiang jero, tiang I Doglagan. Tiang idi olas tekén jero Méngkuk. Ya dadi da tiang amaha jani. Sinah yén jeroné ngamah tiang jani, tiang anak kondén tumba bulu, getih tiangé pait. Sing luung bakal daar jani. Béh, kéto ya. Kéto ya sambilanga jejeh I Doglagan ngwanénang ya. Matari tekén I Méngkuk. Tuh, tuh, tuh. Dong kéto ya. Yén cai doglagan sing mabulu néng dong pait getih caié. Bah, nah, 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 sing kéto, bung, bung malu. Nyong malu kéto dini nah. Men bin pidan, bin pidan, cai dadi amah waké. Bin pidan ja tiang disampuné tumbuh bulu jero. Kayang nika dados sampun amah tiang. Oh, kéto. Sing dadi koné nak ngamah. Siap ané kondén mabulu, tuh, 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 tuh. Getihné pait kéto. Ya, isinné sing luung masih. Sawiréh kéto patarin I Doglagan, masa-asa masih Méngkuk. Nah, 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 yén kéto Doglagan, bin pidan ja tai tumbuh bulu ditu lakar amah tai. Demen ati I Doglagan. Ditu ia terus ngoyong madunungan di tongos I Méngkuké. Gelising satua nuju dina anu suba i doglagan tumbuh bulu. Yén alih-alihang bebajang, ya sing kéto ya. Aduh. Kak uyut kok koan kéné betul. Nah, pang nyidang lantur bin bedik. Disubané i doglagan tumbuh bulu, asa-asa mirib ba lakar nambung ya nyidang masih. Ditu ya alih tekén I Méngkuk. Ajak pianak-pianakné lakar pacang ngamah sing kéto. Bin ditu matari i doglagan. Jero, Jero Méngkuk. Tiang mangkin sampun tumbuh bulu, suba bajang. Mirib jani suba disné luung yén jeroné pacang ngamah tiang jani suba. Sakéwala tiang bin ngidih bin acepok. Yén saja tiang tumbuh bulu, suba tiang bisa makeber, cirin tiangé bisa makeber ditu, mara jaen bin amah bén tiang segitu. Tuh, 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 bin ada tetagihan adi i doglagan. Jani suba tumbuh bulu, man kéngkén, man kéngkén. Sing kéto ya. Mangkin jeroné yén ledang, Méngkuk, indayang nambungang tiang, keber-keberang tiang, ancog-ancogang tiang. Di pét tiang ditu ba nyidang, kampid tiangé ngepékpék, bisa tiang makeber, nah kayangé ditu, ba tiang tuun, amah ba ditu. Wah, sanggup ya, sanggup ya, i Méngkuk gitu. Gelising satua, cangkuaka i siap doglagan, tambunganga, pul. Itu dia. Udah, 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 kéngkén cai ba bisa makeber. Napi wau cepok, indayang malih jero. Gitu. Bin jemaka i doglagan. Bin ayun-ayunan. Pur. Bin negah-negah makepur ya. Bin tutup. Nuju nang suba ada ping telu, ping pat. Di ping lelimané né. Jero mangkin malih pisan. Sakéwanten tegehang tiang, nambungang, keberang tiang. Gedénang bayun jeroné kidik. Oh, kéto. Nah, nah, nah. Jemaka i doglagan. Bayun i Méngkuké ané paling gedé suba anggo ka ngayunang nambungang i doglagan. Yuk, ayo, ayo. Pur. Nambung suba tegeh ya i doglagan, ya suba tumbuh kampid. Kadi ya ngliwat, ngekeber. Liwatan kén tukad. Nyidang ya malaib mulih. Ditu i Méngkuk mara mapangenan méh. Né dong suba ya i doglagan ngika daya, melog-melog i déwék. Nganteg makejang uling i siap selem nganteg panak-panakné abasik sing bakat ban ngamah méh. Kéné ban ulian belog i déwék. Nah, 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 nah. Tuh, tuh, tuh. Kéto nyén cucun-cucun kak jak makejang satuan siap selemé. Apa ané dadi, apa ané bakatang ulian satua toton sing kéto. Abesik iraga sajeroning idup harus bertanggung jawab. Tuh, itu tanoné tuh. Bertanggung jawab dija ditu. I siap selem pramabéla kén panak-panakné makeber inih tuh. Ngwanénang bayu pang sing kati ketara. Ané nomor dua, pikenohnyané saking uling satuan kakné sing kéto. Plajahang déwéké cara i doglagan. Pang sing raga aluh uluk-uluk tekén anak. Ulian ya sing tumbuh bulu, ulian ya nu cerik. Né suba ané madan Mandiri. Iraga dadi manusa harus mandiri. Sing dadi bedik-bedik raga tergantung tekén anak lén. Kéto cara I Méng Kuuk, aluh beniné kati melog-melog. Kini siap selem jak panakné ajak I Doglagan, sing kéto ya. Yén suba raga mandiri, bekelé déwéké, tekén peplajahan, to ané nyidang anggo pacal ngruruh sajeroning kauripan. Nah, nah, nah. Mératu. Sing ada nang maang yéh putih, Kak. Nah, nah, cucun Kak jak makejang. Amonto malu satuan Kak, mani, bé mani buin Kak kal nyatua. Bé mani buin Kak kal teka nyatua. Ada satua-satua né lénan sing kéto Kak nak liu ngelah bekel satua. Nah, jani Kak ngwang amoné malu. Kak bas mara ja teka né. Né pang gaénang kopi malu jak I Dadong. Mani puan buin kal teka kal nyatua sing kéto pang seket. Nah, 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 nah. Dumugi ada pikenohnyané, kén cucun-cucun Kak jak makejang. Amonto malu, Kak kal mapamit. Sineb Kak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.